Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыди Дыгуры районы. Сӕ фӕрстытимӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Дур-Дуры цӕрджытӕ. Комкоммӕ аныхас кӕнынмӕ фылдӕр цыдысты адӕмы тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтимӕ. О, ӕз мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн уым ӕмӕ йӕ базыдтон, районы цӕрджытӕ цӕмӕй тыхсынц, уый. Ӕмӕ цавӕр фӕрстытӕ фӕзынди, Сабинӕ? Сӕ фылдӕр баст уыдысты социалон уавӕримӕ. Фӕндӕгтӕ, пырхытӕ, уынгты рухс нӕй, ӕххуыс кӕй хъӕуы, ахӕм бинонтӕм дӕр фӕкӕсын кӕй хъӕуы, уый. Уыцы ӕппӕт фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдтой бӕрнон кусджытӕ, республикон министрадтӕ ӕмӕ кусӕндӕтты разамонджытӕ. Хи цардимӕ баст курдиӕттӕ дӕр Дыгуры районы цӕрджытӕ Битарты Вячеславы размӕ рахастой. Куыд ахицӕн фембӕлд ӕмӕ цавӕр аиппытӕ аиуварсгонд ӕрцыдысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Дур-Дуры культурӕйы галуаны ивгъуыд изӕры къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбамбырд сты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Адӕммӕ бирӕ фарстатӕ разынд. Ахсджиагдӕртӕй иу – хъӕуты кусӕн бынӕттӕ, фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр ӕмӕ фӕсивӕдӕн хиирхӕфсӕн гӕнӕнты кадавардзинад. Бирӕты тыхсын кӕны фыццӕгӕм скъолайы фарста. У цалцӕггӕнинаг. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2002 азмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕсдзысты федералон программӕмӕ. Есть постановление правительства Российской Федерации о первоочередных объектах республики, которые более 50 объектов мы представляли, больше половины из них уже исполнено. Среди них была и вот Ардонская больница, которую мы сейчас заканчиваем, капитальный ремонт или реконструкцию даже. Среди них была Дур-Дурская школа тоже. Поэтому мы еще раз этот вопрос реанимируем и обязательно надо все сделать, чтобы мы реконструкцию полностью провели. Бынӕттон цӕрджытӕ ма ракуырдтой Дур-Дур Сырх Дыгуримӕ чи бӕтты, уыцы фӕндагмӕ базилын. Зын уаццаг у ӕмӕ ма дзы къуылымпытӕ ӕвзӕрын кӕнынц дзыхъхъытӕ дӕр. Уӕдӕ ныййарджытӕ чысыл сабитимӕ кӕм тезгъо кӕной, ахӕм бынат дӕр Дур-Дуры нӕй. Тепсыхъоты Аленӕ бахатыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй ацы фарстамӕ се ргом раздахой. Нӕ сывӕллӕтты хъазынмӕ кӕдӕм рахонӕм, уый нӕм нӕй. Мӕ сывӕллон сыхмӕ рацӕуа ӕмӕ дзы кӕм ахъаза ӕмӕ мӕхӕдӕг кӕдӕм рахонон, уый бар дӕр нӕ нӕй. Элементарно мӕ сывӕллон куыдзимӕ хъазы. Сисонӕй мӕ кӕдӕмдӕр рахонон, йе мбӕлттӕ кӕртты ахъаза, а уый бар дӕр нӕ нӕй нӕ сывӕллӕтты. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нын нӕ сывӕллӕттӕн парк, кӕм хъазой, ахӕм ран скӕнын. Битарты Вячеславы дзуапп зӕрдӕ барухс кодта хъӕуы цӕрджыты. Тагъд рӕстӕг йӕхи хардзӕй Дур-Дуры фӕзындзӕн сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Бахаста ма фӕндон сквер саив кӕныны тыххӕй дӕр. Хъӕуы кӕцыдӕр цӕрджыты риссагдӕр фарстаты хсӕн уыд доны фарста. Кӕд ӕмӕ дондзӕуӕн системӕ зӕронд нӕу ӕмӕ йӕ сног кӕныныл цалдӕр азы размӕ бӕстонӕй бакуыстой, уӕддӕр 16 хӕдзармӕ дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕлы. Фыццаг анзуатӕй хъӕбӕр хуарз. Фарӕ еуникъи удта бабӕй дон нӕбал. Нур ба нӕмӕ вообще дӕр нӕ уайуй. Нур ба дежурит кӕнунцӕ бийнонтӕ. Еу райстуй ма дон запас кӕнуй раги куд адтӕй, уотӕ. Удта иннӕ, удта иннӕ. Цӕмӕн ӕй, цӕмӕн нӕ зонунцӕ дон цӕмӕн ӕй, уой. Ечи хабар имӕ начи хъуама дон куд нӕ уа. Мӕй рауадӕй нормально, нур бабӕй куд адтӕй, уотӕ нӕбал бабӕй ес. Битарты Вячеслав хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕн бабар кодта ацы фарстамӕ ӕркӕсын. 2 года назад столько денег положили в это село, что воды нет у людей. Я был уверен, что у всех есть вода. Поэтому давайте решайте вопрос. Хъӕуы цӕрджытӕ ма тыхсынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕй. Ис сӕм футболы ӕмӕ армрестлингы секцитӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕд фӕнды сӕхи фӕлварын уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ боксӕй. Алкӕмӕн районы центрмӕ кӕнӕ горӕтмӕ цӕуыны фадат нӕ вӕййы. Битарты Вячеслав бабар кодта тренерты снысан кӕнын ӕмӕ сын мызд куыд ӕмбӕлы, афтӕ фидын. Вы штатную единицу сюда тренера тоже дайте, по боксу тренера единицу дайте. И ринг тоже сюда, Валерий, давайте. Ринг, проработайте вопрос, откуда. Не сможете найти, мне скажете тогда. Найдем мы ринг. Давайте вот вам месяц срока для того, чтобы по рингу вопрос решился и были восстановлены штатные единицы и оплата была и тренеру по вольной борьбе, и тренеру по боксу. Хъӕуы иу цӕрӕджы та тыхсын кӕны йӕ зӕххы фарста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хи хъарутӕй ӕмӕ фыдӕбонӕй самадта фермӕ. Ӕнтыстджынӕй кусы, фӕлӕ дзы бардӕттӕг къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ис. За свои средства некӕмӕй райстон ӕхца, некӕмӕй бахъор кодтон, некӕмӕ фӕцудтӕн, ӕмӕ ӕхца зӕгъгӕ, сӕ кодтон мӕхуӕдӕг мӕхе хъаурӕй, мӕхе къохтӕй. Нур ба юридически оформлять кӕнун. Ма Ма конкретно размӕ мӕ нӕ уадзунцӕ. Мӕн ба косун фӕндуй. Фӕндуй мӕ кустбунӕттӕ скӕнун. Мӕнӕ ами гъӕуес, ма гъӕуи фӕууа ӕгустӕнцӕ. Ӕз еуӕртӕ цуппар хӕдзаремӕн фенхус кӕнун. Ма син кусти бунӕттӕ ку раттун, уӕд сӕ бийнонтӕ нӕ дардзӕнцӕ. Битарты Вячеслав загъта, ацы хъуыддагмӕ йӕхӕдӕг кӕй ӕркӕсдзӕн, стӕй кусынхъом адӕмӕн ӕххуыс алкӕддӕр кӕй уыдзӕн. Кусын кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдонӕн хъуамӕ алы уавӕртӕ дӕр уа, цӕмӕй кусой, уый. Ӕмӕ мах уыцы хъуыддагыл бакусдзыстӕм ныртӕккӕ. Ӕмӕ нын ӕй чи нӕ регистрировать кӕны, уый дӕр бафӕрсдзыстӕм, цӕуылнӕ нӕ регистраци кӕнынц, уый. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав фембӕлдӕн скодта хатдзӕг. Уый фӕстӕ ма адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстаты фӕдыл ныхас кодтой. Районы цӕрджытӕ бузныг уыдысты, сӕ риссагдӕр фарстатӕм ӕргом кӕй здахынц, уымӕй.